Ikkua mule mabbea si Lotelang. Makajani apa le tolo, pa nakkale passadding tiga maka dipancaji doi Lotelang. Kasi pakkulleai mattalipong. Kasi gara lo nahaja. Tabbe sigara sendale'na seddi na elo sinalliang bali. Nakkale passadding tiga maka dipancaji doi. Anre sitampe bolae di lau diaja, lao manenni anre merantau. Kana lao di Morowali, kana lao di Tenggara, kana lao di Kalimantan. Hai, hai, dikasih nanna ku tassala di batu monro mesu. Barippa elokku lao kasi na nakkulle mangoto lo. Mabok ka mangoto. Banna mi lagi oto wita ko syakkello. Tenang, tenang. Puang, rettoi kasi dalle atatta nakkina ulle mangoto. Iyaro. Bruh. Kerja bagus. Sitampe dua bila. Goblok. Tembok lo takki. Kai matu. Ratu. Wih, 120. Udah cek dulu. Apa sih itu? Apa sih? Coba sih. Ecce, melli tona sendale telang. Engka doi renne. 120. Ibaja mi ko telang. Aja na manno si tuju-tuju tona ha, masempoi na mo melli fa. Aja na padai tu syarie. Maputenna melli lecce pa. Masempoi tu ha, oleh gendong itu ke 120. Sihali tommi. Aja na padai itu. Sebelum tambah sihali yo. Sana ngaro melli. Aja na padai ro balinna, pakkolotong itu masuli, Pak. Di biasa sepatuku tempona tabbi sihali, henna muana masuli liang he balinna. Yang penting ke ditonani ro tilang. Apa sih itu? Apa sih? Coba sih. Wah, si kasuai mo hita. Mudde kai ku dalle. Apa sih itu? Apa sih? Coba sih. Nah, teman-teman sekalian, tidak ada usaha yang sia-sia di mata Allah. Meski hasilnya kecil, jika itu berasal dari kerja keras dan kejujuran, nilainya jauh lebih besar. Kita tidak perlu malu karena yang terpenting bukan jumlahnya, tapi berkahnya. Rezeki yang halal meski sedikit lebih bermakna daripada harta yang melimpah tanpa kejujuran. Maka mari kita semangat dan percaya bahwa Allah selalu melihat perjuangan kita. Karena setiap langkah kita adalah bukti cinta kita kepada-Nya.